Prangsih pini nang letum je kapace thang achun bang chon tum pen lam the sini karbiang long arada phan ningarong lam the kapajir kang tung la pelo lasa prangsih bangke ilitum karbiang long de aputhak nilitum sutame labang so puthak ke thini ining ke the pen solang do karbiara tum phan ningak long pen akar dom pijir duning tung lasi ili tung karbiang long non kacari pon bom council abutung atum MP MLA lapen EM lapen MEC lapen an partame kak abutung kacari pon abang phu ke hai CEM alang letum non karbiang long de aphan pinang anajur kiding pelang tumat ha paciton si non phaikoni ni phai kretroksi arni lake ilitum karbi anglong arni ke the arni karbi anglong de po alang letum sigdang pon lo lake alang letum phan ni litum hin song hin punang kokpo katsa hin pen tame ni litum kurang thu pijir dun ingtung athema lapusona lang tum kamatha lake council non kachari bom atum chot kali lake litum kadu kawe solangdo karbi anglong arat aphan heme jangre lapen kibi kithi lapen aklim angphar kithi kiding atuma phan anong nam ason selang tumban lo lasi churo ponengji 1951 aningkan lapen niphai la phaikoni niphai kritroksiar ni labang suar ni silitum karbi anglong pu amen nang kachilong lo karbi anglong pu ilitum aphan isi ilitum aphan ton arni ke the arni karbi anglong de bangke itum nong mepen pir the dang litum India dang kapachi thangdun phonje phan social activities atum phan apen youtuber atum phan apen media person atum phan apen song ki klembang phubang phido an phan lapen ladak akaprek anok be apin po atum tado pinpo pinpi tum tado latum phan ansutame ka chuning ri bangke labang suar ni bangke litum lamki lampong akavedet pen lapen raki lahai kado kawe nong nuk kewan vedaji phani litumai hin pen sodak chuning ri duning tung lapen anpartame nilitumai hin pen katsa hin pen kurbang thuke peje lapen akenang sot karbi anglong angkang pi atok anu ke do tum phan an ka chuning ri dun kang tunga bangke kretroksiar arni aning we bangke adon tin ahum tin sitame lapen hithi kulat along tin sitame nilitumai hin pen ka chuning ridun kang tunga bangke milur ke kaipen akar biang long a district pen mat ke patur bong je phan ke paklar bong je phan kache lang abulon ke do jot je phan nilitumai hin pen chuning ring tung lapen labang so hin ke klempon vek je phan si do an karbiang long arat tum phan chuning riduning tung lapen labang sok sai ta meke deng pon vek pen ilitum phan isi kachingri karbiang long arat atum je ahok lo mithang anglong ka chilong ke latum chingri lo kar I binong lo pu ameses abirta ke me ke pachet tak phun thegi phan sini tum chuning riduning tung lapen labang so sai ke klempon vek je phan nili tumahin pen je council long ka chari pon ilitum alangli doktor ronghang sangho alangli phantami chuning ri duning tung alangli tumsi labangso lamthe si pen puthor rada phan ka pachini thu pen rada tumta ka chitodun pen ilitum daktara langso along di phutara langso long ledun thek the sitame ilitum a hem thiko balong litum hemarlo itum kendel isi milur isi ke kai penta je khei ka chingri lo khei ami lur lo karbiang long sitame labang so ami lur pen ke kar pen jogli tum anso se ke pa prang ka chingri ang theke che peklang dun phansi nili tum hin pen so dak bita chuning ri duning tung lasi kretroksi laposia lang letum la mathasi han krisir kebra phukebra sia ning kan pen ili tum karbiang long along nang chi song bom wang bom ili tum ane apke pa phi hup pen karbiang long phur ki melo ang lo tangte thekse tum la pen labang so karbiang long along kecari kecalon vek atau malang letum cini lapen dolang
ilitum non dipu Karbi Anglong long po ana nong kachi thanga dim ha suhut ke ladak arpik athoi pulo phelangata thua thoi pulo lapuson pini ajo nerlo theang venji theang chenji munit lapuson munit munor nang pleng hobji pu ning ke thia pin adim pulo sita meli tum Karbi Anglong long la non troksikebra isi ang deng anang kele aningkan anang kele la so aja kiding along pinang ana leader atum pinang ana songja atum nang jape me nang jalin pe me nang kisong pe me si pini ilitum karjap pini Karbi Anglong long ilitum akarjap long ekeng pak chibi lapen ilitum aphan echete ke pawang long ilitum kacutuki long pini ilitum lang me lang kelong pinila ke labang so Karbi Anglong ili tumaphan nang ke pelong pi Karbi Anglong ili tumaphan ekewan pi Ru Samson Singh ti alang litum kacipid dukpen ajok si pini litum sulang do Karbi arat doan ili tum Karbi lapukali Karbi Anglong jat krehini jati krehini ke dotum an sitame reng dok krehini nang kapadulong la ke hala so hodang latum ke cipiduk ke cipilak pen jok si pini litum ke ale ason dolo pinilitum rengdok rengni emethanga jakong emethanga lam iki ilitum chiningje long chuklem long chudam long laposi non kakpen council pen labang so asai kedeng nilitum ahin pen sitame alang tumhan ning aklong pen suri akar dom kurwang tholang tumhan pijir duning tung lapenitum labang so kurwang tholang tumhan pijir lo lasi nili tumai hin pen kacuningri sulang do Karbi Anglong rat atum phan kacuningri kangtung alam thelapu hello labangso ni phai kretroksi pen kretroksi arni katalona ho da bangke dagli tum Karbi Anglong jat krihini akhei ke do tum sitame lapen media person atum sitame lapen song ke klema bang phubang phidoan sitame lapen political party pregyang prayam along ke claim ke dama bang phubang phido ana phan sitame chuning ri duning tung labang so nini Karbi Anglong arni ke theka talona ni Karbi Anglong de bang ke nong no ahina bang van we that si jat ale do sitame le tumla pen ke langlo tangte donatum ase translator abang do tahai potsi nili tuma bang ke isi bang ke Karbi Anglong along Karbi Anglong